Muy bien, ¿qué es un full verb? ¿Vale? Vamos a checar. Entonces, son todos los verbos comunes del idioma inglés, ¿vale? Porque a veces también te los vas a encontrar así. ¿Qué es un full verb? Pues es un verbo, así, nada más. Es un verbo, a secas. Por ejemplo, aquí tenemos eat, run, jump or sleep. Son verbos, comer, correr, brincar o dormir, son verbos simples, ¿vale? Entonces los full verbs son los verbos simples. Por ejemplo, I am eating, yo estoy comiendo. Eat es el full verb. He ran in a marathon, él corrió en un maratón. Run es un verbo pero está en pasado. She jumped into the river, ella saltó al río. Jump, el full verb es jump, está en pasado, se le pone ed. O we have slept a lot, nosotros hemos dormido mucho, ¿vale? Entonces, ¿qué es un full verb? Es un verbo común, ¿vale? Todos los verbos comunes del idioma inglés. Entonces, un full verb se le conoce como verbos completos o verbos simples. Son todos los verbos. ¿Por qué se le llama así? Para que aprendas a diferenciarlo de un auxiliary verb y de un modal auxiliary verb, ¿vale? Para eso le pusieron este nombre, ¿vale? Vamos con la siguiente parte.